katsa tumnali phan kalili kelang lang alam nangar boklo sila so puthak nali kopilo thak donji kalang lo hong lo katsa asong hin pen alang litum press meet lo ke chengsi alang litum pen si du pon lo alang litum kaningi pon son thomni alam thedo isia bangke alang litum pulo dak karbi tum longle pota chi otlor sita laso pota penta ami thang dim chi dolong le walam isi bange tim karbi ang lo tum danger latum ke thang da klem kle apa chiklo joining lock sige klem laso puthak neli tum clarified pilo alang litum phan lapen la hai alam the puthak bangke alang litum da clear lobo asi alang litum tame ke thak long la hai alam the ke abi thude lo sta aphi bangke la neli thak jipu kangtung kali sita la ke adhe alam bang neli ke thak kangtung alam the bangke la hen lo isi political aprang ke laichan ke karbia khai phanar jap thip lapen karbia khai phan che song thip nai sita non ke lang chilar phak la solam the bang ra tum ke chini sig me pa bang lo la si neli la solam the ke pui bang ke aprang penta neli ke chima tha ke non si khai aphan long ri aphan ke claim thu un loma pusnili mathalo alang lo aprang nili ke ase do bom hut ningkan ke thom ke ase aisa arwa e tum phan pen nili all india long dak autonomous state alam the pen dak carbing long pen continue nili japon lo hala so a level ta nili claim lo ba dulu ang deng la song claim hemprega farman longri farman sida hala so nili maximum ki claim un nili mithang highlight ka chikuri pen la pen nili memorandum pidampo la so a memorandum alam the bangke afi koson sigi pachun jima bangke avidetiti la si nili theklong lo non nili ke matha alam bangke Karbeng lo autonomous council ACM along ithethini alam kaching kipen nili ke kroy nili mithang kachi convince ke lahen lo nili assessment ave pin le pini BJP along ke wangkali nili assessment ave pin le team karbiang long CM Dr. Tuliram Rong hang a leadership along claim dun chi pu ke matha kali matha pame ka ben se nili claim lo athe CM isikaning je klarda alam the alang li kaning je dolo la bang ke lahen lo ilitum ahok pet hemprek lopen long ri ke chirai komia phan bangke kaduk kavya song num da claim lo lapen prek jamatum da claim lo ladak political party tum da claim lapen socio student organization tum da claim lo boy fit sita kichun unji atowar banglerina pula solam the pensi kaching wai pensi nilitum nili ahok ahak bangke alang li long ching wai dun lo la so hut alang li ki puge lalo ilitum dharna da dolo procession da cheyeng lo ke bonta 36 hours pen 100 pen 1000 indefinite and itum bon lo lapen armuchi jeng ajo itum procession ke da me theng tom pen cheng lok ang ton ilitum democratic way pen kache song be itum che song lo ASDC CPIML ho che song KSC tum pen che song se ilitum ke MOU ang ding alo sita hempre ke kalila lapen aku la so pot ilitum democratic way pen anchot kali non ke soluk soda hele kaman pen ilitum ke bom ke pangbok pen hele ke chi up pen la pen le itum claim nang athe itum phan government atum na arjuji de pot kusi che song lo UPDS atum latum ta che song pen ke latum agreement dolo MOS 1 MOU dolo MOS 1 dolo la so phi sitami autonomous state ke kaliterlo la pen non ke jutsi ilitum Dr. Tuliram Ronghang alangli ke approach je peace dolote karbianglong developi peace dolote asai tim dame kaching thur lapen ningkang sampen ke dolong ji aphan pura alangli approach pen dak song tro atum ako puthot government of Assam government of India pen chingwai chingsai karbianglong autonomous council pen chingwai chingsai si MOS 2 agreement lo sita power ke nang bad lo sita adhek itum state aphan ke longi aphan ke kalila lasi alangli ki pu bangke ilitum rathur pak che song lo heli commandment da che song lo aposi non bangke ilitum kolosu tuar ben siklemi ma pu bangke alangli ki pu bangke non ke BJP a government lo BJP a government bangke
Delhi ta BJP lo, Dispur ta BJP lo, dak tim Karbi Anglong ta BJP si, a party pen si ke jalo pot si, itum NDA a government along, Narendra Modi ki Japon, Prime Minister Narendra Modi ki Japon, a government along bangke itum approach pen pulote, itum kichun unji angring doji. Lasi non bangke itum ka convince a towar penle pangcheng na. Athe bang piban lo, Assam Chief Minister, non het jong aprang prang alam ke nili pupelo sita non het jong Karbi Anglong ki wang ahot dak Karbi Anglong ki wang ahot ke dak political party atum BJP atum angbong pen ka chingwai ta isidolo wifi sita lanchot kali ladak all political party tum pinangan ka chitong dundolo lapen ladak ke cultural organization atum ka chitong dundolo KSA tum ka chitong dundolo different tribes and community leaders tum anta ladak chitong dun lapen kachingwai dun long la son dulu la si alangli kaning je pona bangke nililong ke doan power amokha bangke nilikhang khepin ben sinangli tum hanang pipo alam thepen lapen nilitum la sualam the nangke thandak dulu lapen nangli tum agreement along abotai botai sitame la nangli tum governor aphan kapin khat un ajakong sitame nilimuk cabinet dolote nangli tuma phan la so puthak take pachun ponji aphan pu isi waidak pen nange than pon la sorry tumar julong lo la si hola so tame CM sar nange than la so chingwai chingsai pen ke pachun un pu alam nilika belief dama bangke isi bange kalang lo la haya kam claim et pen non botai itum CM Dr. Tuliram Ronghang kapin khat ateng pen chun un tahai padim nili chun un bom si chun bom lo padim nili rat aphan ke than kang tunge la hen lo athe non বন্ধ কলকে পিন পেন ধারণা দদে পিন পেন লাপেন প্রসেসন চিয়েং যে পিন পেন হেলি কমান্ডমেন্ট চে সং সে পিন পেন পুসিতামে ইলি তুমা ফান আসামা লেভেল আলং এমএলএ আসিত না হক পাবাদ বে সিতা লাদাখ কার্বি আংলং আফান বাংকে ওয়েস্ট কার্বি আংলং নাত বাংকে ইতুম নন কার্বি আংলং আপ্রাং লং প্লিয়েদিম দলো নন লং ফো আসিত নাং বাদলো পুলো তাংতে লা বাংকে itum without movement pen si chun det lo kaching ki ke than ka convince pen si chun det lo pu isia proof lo lata lason thot thak thak si ladak central pen state pen scheme do piglang ladak institution mokha akimi kimi towar mokha akimi kimi dakiwan lason scheme theklong lo development akam ke claim pon ta theklong lo lasi la so pu thak ta kaching wai kaching sai pen si lahai amo sitame ke pachun pon long lo lasi nili alangli phani pui bangke aprangta nili karbia khe pharmacy karjap lason thot si nili non sita karbia khe phansi karjap la penangli tum sita me lasodim long ili tum chekroi sar sinang ko bang sinili ke approach kang tum non katsa phanle nili lam ga reply chot pokali la bangke ese whole karbiang long arlo ke do tum an ke thekere anu tinda khe longria pharman ke claim bondolo sita itum difference way pen si claim la sinon ke unitedly itum claim nang jilang pula so situation ho la sila so situation ho da bangke ilitum la so towar bangke ilitum kiri bina la sila so towar bangke non son hinia towar itum pa complete lo chunchepin bokali lo hinia towar ta adha adha ilitum long pon lo la sila non botai ilitum ka choningri ilitum ka convince pen ilitum approaching pen la so alam the pen bangta isi success ji pu alam thetando la sila banglo lapen hala hey niliphan personnel nangli koilalo management ta ho nangli ke mane norot muni ta ho nangli ke pilo narayon ta ho lahai bang lage personnel alam lo la sila ke personnel alam jong si chifurdam polote alangli phan sitame do uta hai alangli tame chethan lo alangli ke mane ho phurui ke chopen ta ho hen ta ho alangli ta chethan lo lahai bang lage personnel alam la sila la dak bang ke nili alang lifan reply unai alam avesita me alang nilitum kipu bangke non ke dobom a government atum a target ke autonomous state kichu nalogot dak different tribes and community do latum men sita me ning sipen kirod do kedora pet je aphan kematha ponai lapet autonomous state a issue long bangke sobta ilitum united nei po alam bangsi ke pathe pondo lasi nili nalitum aphan ke pachinia bangke la soalam the pensi nangli tuma phan ke pachini pon la se alangli mithang mata pulo CM ke klempon ke dampon misen la se alangli mithang mata alangli tame BJP lo pulo
lasi lake thangalam velo claim rapet nang dam rapet nang lapen lake nilitum ke nanglitum ningji sonsi nilitum ke lam klar ki pichot lasi jongsi personal wang nangji personal alam pensi litum cipuji pulote labangke cetong prong pensi itum cipunang po lagile litum media ton prong pusta do prong hut pensi cipusita thang the pusinili ke chuning rilo lasi as a whole karbi anglo arada phan aprang karbi akhe phan kematha puke nili memorandum pidam po dharna do po nili nimithang highlight chikuri po sita non bangke nilitum ke claim dun long pen akichun long akichun ke thek long abangke nili ke thek long do ke asia long sita me ke do pen dak aprang prang ta lasona CM do lo lasona thak government do bomlo lasona thak leader do bomlo sita me karbi student day pu sita me nili ke Dr. Tuliram Ronghang si ka declare pon da lamding route along kido ke ase Thompson dum non ki japon along sila alang li declare pon lo sonak thak non MLA sitame ladak isia seat ki bat asona thekdun long lo lason asitin da kichun atwara long thekdun long lasi nining bibe je autonomous state afan sitame kadu kawita ning sipet lapen lahai ilitum ladak kachipudun tot kachiton tot alampen mute ilitum ning sipen aprang ke klempon bangsi me nilitum ki pudun ke lalo longlia pota le sitame labangke ilitum first ke nanglitum le approaching i busitame council along nanglitum damlo damama si nanglitum nang klem pipede phile fresh meat ke dosita chokima pusinili ke pugang tung lasi lokalok ilitum press along chipu fit pe aprang da fast approaching dam nei approach dam pen ke klem gopima laso pena phi si claim kledet pulote laso phi bangsi ile tuma jat asai sitame punangji pusi nili tuma hin penge choning ripondo approaching jongsi ile tum chununi det by chance pro alam jongsi nang tum ningki bi doko pulote apor duji hola sonta ile tum kachi songi phan pusame tum apor longi hala sitame sta non bangke ile tum kaching wai pensi pachunang pohot bangke unitedly tum claim ponnang pusi choning ripondo